Sir nangli MLA ticket hangji pu Karbi Anglong chethan. Jongsi mane, hangji mane, high command jongsi nangpi pulote hang nangkokpo lake. Mane nangpi kehangji lake party along kehangji laso ahormu ave netum BJP party along. Kangvai. Kangvai. Jongsi nangvailo pulote thurji. Bang nangpi nangkok party alam ke kroi nangkok-i mati. Choi bo. Election thuripo pu neli ke ningve ajo si ningjelo. Arnam arni parjon ding nang, hala abangke neli ke election ke non la assembly election thurunde ta lake neli thurthe. Neli thurthe, lapen neli kachesong kakemang laso aphrang nang arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha one North East pen dopiklo sitame. Laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palut toi. Un-an amede thepo. Mane party sengdet palutchok. Un-an kachesong amede pathepo. Mane song seng sengdet pajutkok. Laso kachesong ke chupe na pulo, ningje konglo, laso kachesong ke Karbi atum aphan arpu apachechini helo. Laso kachesong pini rat lakh ko-an ma kedo, Karbi achatai konat ma laso abang chechini do. Hala helo, apotsi laso kachesong nane po lutchok ke dah nane tet phote nane hala hai ke thangnat ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lama pincha atum ta do, ahokpet ke kai atum chethan bom tu kechokche ke kai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar theng ta methang Karbi, kacheber ta methang Karbi, lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo, jongthai avelo tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen morat pen jongsi mo chiton te pling plitik pulo hala abangke morat pen akar-i jongsi do kok abangke mo, kili kethur kethur hala kaprek alam lo. Tame, non assembly election si ne kethur aphansi mane, kachesong na ho. Assembly election aphansi kachesik ta ho pu assembly election neli kethurthe. Lake non pensi neli klardak lake rat aphansi pachinilo.